center rok bo phunuk. Oro blood center borok mane gari jam wngjak. Oro ang bike cholai tongmani, mane kisa side wng sao bodo. Mo se ang khe mane bwskango khe scooty tongo ta, hingke ang side wng maya ang tongkha. Mo se bo side wngya hini, direct ano bu, direct ano bukha bukha do, hingke ang kuno saya bono, ang direct okhor thangkha. Okhor bono tei kheno hingke ang bono tamo na tei bu sama se bono direct phai. Romoi ang bike cholai tongtwi bono sograni mane kanchil joto sukro. Hingke ang bike parking khaiwi mane romna thangkha do bono, romna thangma se bo kharnai tongkha, ang video khaikha bono, police no call khainai video khaima se bo kharkha. Kharnai he bono ang bini koro romwi narwk tongkha do, narwk tongma bagwi bono warkha. Hingke last khe wansa rok phaikha, wansa rok phai se bono tamoni rom hini se ano se borok ulta khe dakar dukwi rikha. Dakar dukwi pore khe tei masa wansa phaikha, wansa phai oro lathi ri bo khar thangkha. Omo se borok last khe borok omo club ni president tamo pho tei wansa rok phai ano se ulta chai, ano se ulta chai hwn borok ano se bono nai tongo. Chwngbo nukha, chwngbo nukha, club ni borok mane phai mane bono chao chao hini sai tongkha. Jero chara rok tongma chini best rok tongma bono joto thangpai di, thangpai di sao. Chwngno bo riphrigwi tongmani. Borok no bo riphrigwi hwnkhe Sanjay sir borok no bo dakar ri ri thangpai thangpai sao wansa rok. Obo, ang khe obo 100% omo, obo ikoni club ni borok no. Abo ang khe borok ni borok oro phai ateng tung phai. Nondon nondon borok khe oro phai ateng tung phai sao borok. Ang oro area borok borok khe ang khe oro phai ateng tung phai o borok ano sao. Nono bunai khorok bwswk? Ano bunai khorok mangnwi, aphano tei masa khorok nani nokliya. Wansa chikon tei kanchwlwi kosom kosom tongo. Puila khe ne je bike parking mane parking lama. Parking khaiya mane ang khe ang tei baksa dekhe rasta lama bondo do. Hingke tei baksa guri phaikha, hingke bwskango khe kaisa scooty tongo do. Hingke aro ang thangkha khe ani bike to kolok ma se hingke equipment thangmaya nai. Hingke ang borok baksa baksa thang tongo. Abono ang left side hapdi hinwi borok ano bokhorok bui rwo. Hingke ang kuno saya, tamo bukha sao. Tamo tamo sao, tamo sai borok ang tongo do. Hingke ang okhor thangkha. Okhor phai bono aro ukulok nai ate khe nai. Ang khe da ate bukha, ang khe lele hinya ang bono tamo bukha sama se. Bo tari phai se ani kamchwlwi sisi.